Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqaychik kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 1 de abril abril killapiña wawqillaykuna pallaykuna kachkasqanchik tawa kaq killaña tawa kaq chayqamuchkan pichqa kaq suqta kaq chawpi wataykurunqaña. Killakuna apurawman ripukuchkan yaqa kunakusqa hinaña wawqillaykuna pallaykuna imaraq kay killa aw haykaraq kay killa ripukuchkan apurawchallaman wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa riki haya kaypiña kachkanchik yapatawan kunan riki justamente procesión apakuykuchkan kunan tuta riki ari procesión sapa punchaw riki wawqillaykuna pallaykuna chayraq qallaykullan procesión waqaya lluqsiykamuchkan ima martes en no miércoles mamallay ima martes llapiraq anqayna punchawmiki harkarullawanchik riki para sasachakuy mana atiramunchikchu lluqsiykamuyta y kunanqa riki miércoles encuentro aypi riki tupanakuchkan ima ninkum Jesucristo mamanwan aw chaynachu imayna manan ancha kay asuntokunata yachanchikchu solamente por cultura general. Ay, ay, ay. Chaynaqa wawqillaykuna nirqaykichik sapa tardim qawasunchik hasta nispa riki kunanpas pasaykuchkanchik aynimpakuna qunqaykuranchik aw qayna punchawpas. Bueno, kaypiña riki kunan procesión yapatawan ahí está todos los feligreses ninkuchu may iglesiataq kayqa may lawcha kakullanpas manam llapantachu Ayacuchano kachkaspapas qawarinchik kayqa centralchusmi ni central na iglesia iman sutin kay Grau Grau Playa Grau chay chimpachan chay chaymi kayqa riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna kaqay riki kunan yuyarichkanchik huktawan ña turistakuna chayaykamuchkanña pasaje subieron nichkanku pasaje a nivel nacional subieron más alza combustible mallay mama manañam purinapaq illanapaq hinañachu punchawkuna wawqillaykuna pallaykuna kay pasajero pasajekuna subiykuptin turistakunapas seguramente menos hamunqaku porque pasaje subisqanrayku Vía Los Libertadoresta allichaytaqa allichaykullankuñachá tumpa tumpallataqa aunque sea allpachallapas pero ichaqa parejocha riki aw manan toqo toqoñachu toqo toqomi que carropas tususpa tususpam purichakurqa kunanqa chay sosegachaykuchun ya carroyuqkunapas manchakamurqa kunanqa kikin carrochankuwan wakin hamuykunqaku. Bien wawqillaykuna pallaykuna kaynatam apakuykuchkan riki kunan miércoles encuentro nin paqarinqa riki jueves santoña mamallayman paqarin jueves santo viernes santo ratuchalla Pascua Semana Santapas pasakunqa ripukunqa pero disfrutaykusun chay paqarinmantaqa ya feriado feriado paqarin feriadoña kunankamalla trabajo karqa paqarin feriado hinaspaqa hasta luneskama. Lunestaña riki kaqlla kay trabajokuna normalizakuykunqa. Actividadkuna apakuchkan diversos llaqtakunapi, ferias, festivales, ima sutiyuqkunañach kakunpas, pero tumpa promocionasqalla kachkan chay actividadkuna, mana ancha chayamuwanchu actividad, por ejemplo kay tikllaspas ruwankuña, mana antakuchu, o sucuspas ruwanku, puntataqa huk punchawchalla ruwaqku, chaymantaqa achka punchawña maykuna chiara lliw muyuriqkunapi feriata riki ruwachkanku, feria de Semana Santa nisqanta. Feria kanan chaypis kachkantaq chika. Manachus chay feria kananmanta llumpaytachu chay promocionta uyarinchik, apakuchkanchu imaynata kunallan maskaykusaq feria kanan bajo niqta riki. A ver, feria kanan bajo, aunque manañam kanan bajoñachu sutinqa, kunanqa centro de exposiciones niqñachusmi sutin kunanqa. A ver, centro de exposiciones convenciones kanan, chaynañam kunanqa sutin, manañam kanan bajollam puntataqa sutin karqa, ahí está. A ver, a ver, a ver, qhawaykusunchik maytaq chay, maytaq chay, todo está listo, los esperamos nispa kaqaya. Listochallaña kachkan llapa stand, kunan eso moderno, riki allpallapim karqa. Paraykamuptinpas mito, para waraykamuptinpas polvo, kunan waqa sumaqchaña centro de exposiciones seguramente paqarin mincha riki, kaqay kankapas añallaw miski miski kanka riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya, listo, listo, está centro de exposiciones kanan bajo mas foto kachkan, riki mas foto kachkasqa, kaqay riki paltapas ñaw palta certificados nisqanra, yapita yapiwan utaq waka QR nisqanwan pagachaykunapaqpas kachkan. Está Semana Santa Sabores Brain, Brainmantapas qayarikamuykusqaku, chaynaqa kanan bajo rinapaq sumaq kachkasqa, pero may runa kanchu, vaciolla. Kaypi parquichankunapas sumaq sumaqchaña kunan kachkasqa, kay kay uf, sumaq mesakuna seguramente mikuypaq kaqayarikaw diferentes instituciones. Kaynam kunan rikachkan centro de exposiciones kanan bajo, chaynan sutin, puntataqa campo ferial kanan bajo chaynallam karqa sutin. Kunanqa centro de convención, exposiciones y convenciones nin kunanqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, procesionta riki tukuchaykunapaq qhawachaykusun, chayta toda la feligresía lluqsiykamuchkanku hinaspa riki parqueman rinqa waqay tayta charangupas mayta chay tayta Oscorima manan kanchu, charangullan wakpi tayta curapa waqtachanpi. Bueno, waqay wakpi regidorkunapas, regidorkuna sipikunach kachkanpas. Chaykamalla wawqillaykuna pallaykuna mejor willakuyman yaykusunchik, kayqa riki es una antesala para los turistas, para los amigos. Incluso kaqaya ñaqa ñaqa tarde, ñaqa tarde. Kaynam karqa ñaqa tarde, kaya kunan ruwaykusqanku llapa alfombra ruwaykusqanku. Alfombra hawantamiki procesión pasaykunqa, procesionllapaq ruranku, sapa punchaw alfombra ruran. Kay sumaqchatam ruwaykusqaku. Está bonito. Elaborando esta hermosa alfombra y está Seamos sinceros, pero no ese no es el significado principal. ¿Cuál es el significado? Representa. Muchos sabemos que el Ahora sí, de mismo municipalidad kayqa promoción riki wawqillaykuna pallaykuna waqa sexta imataq waka imataq waka kunanqa institucionkunamiki Santa María, ahí está Santa María Magdalena ruraykullasqa riki qaya muyuchipas, muyuchi el famoso muyuchi ayacuchano único, único muyuchi yachasqanchina ñuqanchikna chiripi riki muyuchichapas miskiykullachkan. Chaynam kachkan kay Huamanganchik Semana Santapi riki wawqillaykuna panichallaykuna, a ver, ñaqa tutacharaq manaraq procesión kachkaptin. Ya es. Manaraq procesión kachkaptin kaqay riki diferentes alfombras Hayaw tutachaña kunan riki chayraq procesión lluqsichkan, kamas procesión lluqsichkaptin kunan riki lluqsiykamuchkan chay chawpi tutataraqmi tupanakunqaku. Allichallamanta riki procesión muyumunqa ya yachasqaña paykuna a paso de tortuga ninku chay Caja, Huancayo, diversas instituciones kaypi ruwakuchkanku riki este alfombrankuta wak wakpipas wak mayqin instituciontaq wak sumaqcha ñaqapas qhawarqanchik manan sutinta Setur, Setur ninchusmi ñuqaqa. Bien, ahí está. Sumaq, sumaq wawqillaykuna pallaykuna Semana Santa Ayacuchana. Chaynata riki, ahí está Centro Expo Feria Artesanal. Kaytapas pasaykachisunchik ya riki wawqichanchikkuna panichanchikkunata, ya está. Ñuqaqa sumaq wak pasao cena, cena, gran cena. Todo es artesanía, lliwmi artesanía. Sumaqllaña tukuy rikchaq artesanías, pachapas, pachapas. Churakuyku recuerdochakuna, lliw, waqaya, retratos, diseños, wayqachakunapas, llikllapas, adornochakuna, kayqa retablos ayacuchano, orfebrería chusmi kayqa, sí, orfebrería, chaynataq waytachakuna, diseños, tejidos, tukuy rikchaq tejidos, sumaqchawakpas kaynam apakuykuchik exposición, kay kunan punchaw exposicionmi kay wawqillaykuna pallaykuna, kunan punchaw exposición. Hay diversos diseñitos, mama ñawa, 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 waq imataq imataq waqa upyanachu wak qhawanallapaqchu wak ima rumichakunapas challawya waqaya imataq wak imacha cucharakunapas imamantas waq kakun waqramantachusmi. Diversos diseños, achachaw sumaqchakuna, atakachaw niswanchik, achachaw nichkanchiktaqmi. Waqqa riki chay qhiqatum, aw qhiqatu, famoso piedra de Huamanga. Waqqa imataq imaya kakunpas pintasqallachus. Hoy está diversas actividades, exposición. Chaynam riki apakuykuchkan hay diversas actividades riki kay Huamanganchikpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kunan riki miércoles encuentro ña riki procesión lluqsiykaramunña. Hukchatawan qawachaykusunchik, a ver maypitaq chay kachkan en vivo chay miércoles, ahí está, ahí está, ahí está qaya, qaya lluqsiykaramun. Manta hamuchkan waknaña cable wakallapa teléfono celular lliw hayparun. Valinchu cablekuna arañapa llikan hinaña. Mercado lluqsimuchkan cablekunawan lliw posicionqa warkukurunqapas mamalla mama amaya warku imakurunmanmi procesionqa cablekunapi. Chaykunata qhawallan kaynaña cable cable warkukurunqapuni kaypi riman. Huqariqpas kachkasqataqmiki. Huqariqpas kachkasqataqmiki. Wakata cable mayñay pero acá huqaristen huqaristen ya prácticamente es ima niswantaq mana allinchu, mana allinchu, siempre mana allinchu. Así que telefónica, diversos cable, internet, kay cablekunatam chinkachinanku utaq mas alto rinanku. Warkukurun proceso, warkukurun. Ay, warkukuchkachunpas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna willakuyman yaykusunchik, willakuyman yaykusun, dejaykusunchikña kayta. Ña 21 mama mama demoraykusqanchik nishuchata, pero igual exposicionkunata qhawaykunchik, artesanías, campo ferial kanan bajo, paqarinkuna masta chaykunata qhawachkasunchik, ya. Pero ichaqa kay para, para kay punchawkuna paraykamun, paraykamun hinaspa kaqaya kay zona de Mucumayo, Carabaya nisqanpi lliw wasita aparusqa wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kaypi kaqay pukllanankupas kaq kaypi gras sintético chaymanqa mana yaykuchasqachu pero kaq patanpi wasikuna kachkan pamparusqa llaqtata wawqillaykuna pallaykuna kamas wayqupitan wasitapas ruranku. Chaqay ninriki llaqtata Punopi kay Puno kay Carabaya kachkan Puno ñuqaqa selva central nichkasqani Puno lawpim karqa pero Puno selvaya anchaymiki ninriki vías clave tramo Lakes Labor chaykunatas aparun maquinariata mañakuchkanku. Chaynallataq chaynallataq kay Huancayo ruta ay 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 ruta Huancayo wawqillaykuna pallaykuna grave grave riki kunan kay parachakunawan riki carrotapas yaqa aparusqa pasajerontinta chayta qhawaykusun chayta qhawaykusunchik wawqillaykuna kunan tumpa kusisqa kachkanchik imaynanpi porque estamos Semana Santa, Semana Santa Ayacuchan qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna kay churachaykusunchik kayman a ver kay volumenchatapas churachaykusun qhawaychik camioneta apachkan qhawaychik camionetata apakun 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 chutaychik nispa camionetata watarusqakum kanpas waknamiki mito liputa purikusqa wawaykunan primera vez rikuruchwaqa rumitapas apachkan yaqa hatun rumita yaqa qupatapas hina. Ahí queda ya, el trasero no pesa. Ahí queda. El camionetata yaqa aparun waskan wataruspan waknaña wak mito waknamiki mito purisqa rumita rumita apakuchkan yaqa imatapas hinaña. Ahí nomás que la agarran. Waknaña ruma rumi rumi runapas grabaqpas. Waknamiki wayquri purisqa qhipantaña chay lluqllaqa hamukusqa. Waknami kasqa chay chiqap lluqllaqa. Primera vez rikuruni wakna lluqlla puriqta. Chay putka yaku puriqllatami rikun rikunchik siempre. Ay, hamukuchkan waknaña paqariki mito. De allá, de allá, de allá. De allá, de allá. Envuelve bien, envuelve bien. Envuelve, envuelve, se va a enganchar. Envuélvelo, envuélvelo. Imatataq muchkan Kaylamanpas hamuchkanña mito. Primo, ¿cómo estás, primo? Kaycha chayachaykusunchik, allichaykusaq kay camaranchikta. Mallayman maypitaq chay kachkan ahora sí. Allichaykusunchik, allichaykusunchik. Carro apachkan. Awaychik maqta chata. Ahora sí, ahora sí, ahora sí, ahora sí. Ahí está. Sí. Manera de de piedra. Imagínate. Arrastrachkan, arrastrachkan. Waknaña carro kaylaw waklaw sayakuchkan. Y chay runam pasajerontin. Waknaña kaylawmanpas waqay mituta churaraq. Waknataq mito purisqa waqllakunqa. Primera vez mito puriqta rikuruni ñuqa kaylawmanpas hamuchkan. Lluqlla normallami chay putka lluqlla putka mayu riki. Putka mayu. Wak camionetata wakla muyurachisqaña. Mueve el carro, mueve el carro. Va a poder salir después. Amarren, amarren, Este carro. Carro. Nichkanku, ay, achachay, chay, primera vez mito puriqta No va a salir después, se mete más barro para acá. Rikurqankuchikchu imaynaya. Kunan kaq pasakurun, kunan wawqillaykuna pallaykuna, kunan temprano kaq pasakurun, kay Huancayuman rinamiki, Huanta Huancayo, vía Huanta Huancayo wawqillaykuna, manam kayqa huklaw llaqtachu, karu llaqtachu, kay uray chayllan riki Huanta Huancayo. Chaypimiki kay wayqu hamukuykusqa hinaspa kay carropas kaynaña suyullaña sayakuchkan, kaylaw waklaw, kaylaw igual suyullaña kakuchkan y wak mito pasanantaraqchik suyakunku. Qhipantachik seguramente lluqlla hamurqa riki ya yakuña. Waqa mito puriq wak camionetapas qawachaykusun yakutaqa camionetata sumaykachikun imatapas rumipas machu machu rumikuna chaychik wakiñapiqa sampantuwan chay mayuqa riki sampanchutaqa yaqa aparura. Ahí queda eso. Hinaspa riki No pesa. mitupas altolla altota riki winakururqa un metro Ahí hasta queda un ya, metro y el medio. trasero no pesa. Ahí queda. Ahí está. Chaykamalla waqllaykuna, chaykamalla, chaykamalla. Primeras mituta rikuruni arí huk lawkunamanta videokunata apamunku ajupas purinmi nispakuna ninku. Aw, gracias Antonio Landeo wawqichallaymi chayraq kay churakaykamun como imaninchikmi amigo de nuestro programa. Masta rikusunchu camión mamallay mamach cervecero takichaykusun yaw cervecero manam yachanichu takiyta imaynach cervecerota uyarichkaranipas takiqta cantinerochusmi cervecero imaynachkampas bueno kay camión cerveza apaqmi kay wichikuykusqa kay costapi maylawpim Arequipa Panamericana Sur lamar quchaman pawakuykusqa kay ukupi llawnaña cerveza caja pukallaña wawqillaykuna pallaykuna kaypin camioneta haytarayachkan mana rikukunchu porque altomanta grabasqa kachkan altomanta riki patakta riki wichikuykusqa cerveza sinkaurachi carro achka cerveza apasqanpi aw pobrekunalla chaypis riki wañukuy karun aw huknin wañukun cervecero hukninñataq salvakurun pawaykusqaña riki chay carro wichichkaptin ninmi chay salvakurusqa. Mas rimari qaya kay hukpas hukpas kay Toqtopi Toqtopi kunan punchaw choque karusqa kay distrito Chiara Toqto chaypis mana wañuyuq kanchu pero kirisqakuna kaypi wawqillaykuna pallaykuna Toqto nichka kay camioneta chuñurisqa hukninta waqtanta. Iskay ambulanciaraqsi rinpas yanapaykuq hinaspa auxiliayan chay kirisqakunata kay choferpa kasqantachun churarusqa chaki imachallantapas paki imarunpas imaynanpi porque puyu puyupi nin neblina puyu puyupi kayqa pasakurun wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku riki oh ya kaypi ninchikña kayna kaptinqa qawan qawanllaya amaya hikutakuychikchu a veces ima apurao runa kasqankupim kay pasakun riki. Mas rimari wawqillaykuna mas rimari chaynallataq chaynallataq kay gobierno regionalpi kakun corrupción wawqillaykuna pallaykuna qullqita lliw bolsichakuchkanku luquchukuchkanku qullqita lliw wayqakuchkanku tayta Oscorimapi ingenieronkunapa wayqanmanqa lliwñach quntarunpas waknaña qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Chaynatan nin Contraloría General de la República, robo millonario kay construcción del estadio Libertad, Cuna de Libertad nisqanpi mas riqsisqa como Estadio Cumaná. Chaynan sutiña riqsinchik, Estadio Cumaná. Chay moderno estadio rurachkanku chaypis qullqita lliw wayqakurunku 22 millones. Mana 22 mil tachos, sino 22 millones de soles. 22 millones chaywanqa hayka carrotataq rantikuykuwaq. Mana 22 mil solestachu, mana 22 millones nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Tanto qullqitas wayqakuykunku chaynata nin kay Contraloría General de la República wawqillaykuna pallaykuna. Kay Oscorimamanta qallaykuspa llapa engañelninkuna chayta ruran. Chaqayariki nin kay sin sustento técnico, direccionamiento directo. Kaytaqa ñam denunciarqanchikña kay programapi qayna wataraq. Amiguchanman kay tayta Acuñapa chay empresa fantasma, empresa offshore chayman quykunku kay estadiota ruwananpaq, porque dueñonpas mana chiqap dueñonchu, yanqa churaykusqalla dueñonqa riqsinpaschu dueñon kay empresapa dueñon kasqantaqa. Quizá ñuqapas dueño imañapas kachkanchik kachkanchik hukaqnin empresawan. Ajay wawqillaykuna pallaykuna kayna 22 millones estos qullqita churaykunku paykuna sin sustento, sin estudio, sin ima niswantaq kaypi simplemente wayqakuykunku nisunchik. chinkarun chay qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata Contraloría pone nin, kaqaya informe del informe revelador. Fecha de 14 de enero, chay fechapiraq kay informe lluqsimurqa, fecha 14 de enero 2026, Contraloría General de la República hurquykamurqa informe de control específico 037-2026, Gobierno Regional, Consejo Regional, Gobierno Regional Ayacucho, CIC. Chay informe lluqsiykamurqa. Hinaspa nin tariykunchikmi irregularidades. Servicio de consultoría, actualización de costos y presupuesto de expediente técnico del proyecto mejoramiento, ampliación de la prestación de servicios deportivos del Estadio Cuna Libertad América, Complejo Deportivo Venezuela, más como Estadio Cumaná. Paykuna arí chayta riki sumaqta ruraykunanku karqa, pero suwakunankurayku kay expedientekunata ruwaykunku gustunkuman mana willakuspalla pakan pakanlla wawqillaykuna paykuna chayta ña Contraloría qatiparunña. Ahora falta su denuncia respectiva a kay fiscalía. Fiscalía ojalá kay documentota huqariykuspa wawqillaykuna paykuna ojalá chay huqariykuspa denuncianta ruwaykullanmanña. Por ejemplo, consultor mana requisitokunata cumplisqachu pero pagaykunku chay consultorman. Incluso chay consultor documentos falsoskunata presentaykuspa ñuqaqa kayna kayna estudioyuqmi kayna kaykunata ruwarawakunata ruwarqani kaqay papelniy kachkan nispas presentaykusqa falsos documentos wawqillaykuna pallaykuna. Y esa es cosa conocida. Y hay sanción necesitan, de acuerdo a la consultoría. Documento paykuna revisaykunku porque kay 2024 piraq qallarirqa yachasqanchik hina kay estadio ruray 2024. Chaypi riki órgano encargado contrataciones contrataykusqa consultorta kay expediente técnico ruwananpaq por 40,000 soles, 40,000 soles cuestan kay expediente wawqillaykuna pallaykuna. Kay estadio ruwanankupaq, 40,000 soles por hacer un expedientito. Chaypi nin chay expedientitas mana allintachu rurasqa. Mana ni cotizacionkunatapas sumaqtachu rurasqa, copy paste chayllata ruraykurqa. Copy paste, bueno, periki expedientepi tariykurqa preciokunata chayllata copiaykuspa churaykurqa. Preciollanta churakachaykurqa. TDR, famoso TDR. Chaypipas manas cumplisqachu kay consultor kay estadio chay expediente ruraq. Pitaq chay consultor chaqa sutinta nombres y apellidos kaypiqa. Jacob Morales Quispe, Quispe masiyraqmi kasqapas. Paymi chay consultor rayta Jacob Morales Quispe. Documentos Bambawan presentakuykusqa ñuqaqa maqtachatam yachakullani kaqaya kaypi wakpi rurani kaynata waknata nispa documento Bamba chaywan payqa chay expediente ruraq yaykusqa. Costo del expediente. Haykapa chanin kay estadio chay primero rurayninpi, primero rurayninpi 402 millones 740 mil 640 con 40 céntimos de soles. Chaynapa chaninta ruraykun kay estadiota. Mana precionkunata sumaqtachu actualiza ni cotizasqachu chaqa nichkanchik simplemente copy paste ari tanto expedientekunata rurachkanku chayqa ariqa cobrakunanpi ichaqa valen aw. Pero chay cotizaciontaqa mana ni cumplisqachu nispami cotizachaykamunman karqa hinaspa riki, a ver señores, kaynam kay material cuestan kay tendapi wak tendapi nispa, mana ni chayta ruwasqachu. Y chaypis ninriki kay 22 millones más chaninchata chay qullqita churaykunman kasqa nin kay Contraloría General de la República. Chaynataq sobrecosto de insumos, mamallay mama llapa chay insumokuna, o sea, insumo nichkanqa riki fierro, cemento, agregados, material, uf, clavos, sobrecosto. Por ejemplo, esfera metálica nin huk ejemplo challa, esfera metálica según diseño, barra metálica, platillo metálico y subestructura metálica. Chaysi mana chay sustento técnicoyuq. Chay estadio ruwananpaq churaykun chaninllata rikaw, chaninllata ruraykurun y aprobación express manas revisankupaschu. Ajá, expediente kachkan ya, aprueben nomás, aprueben nomás, nispa aprobaykusqaku según Contraloría General de la República. ¿Ah? Kasqasa kaytaqa Comisión Regional de Revisión, Evaluación, Aprobación de Expediente Técnico y Estudios 2024. Manas ni sumaqtaqa paykuna qhawaykusqakupaschu, simplemente Akkaqa estadionchikpaq kaqay kachkanña expediente, hay que aprobar nomás nispa aprobaykusqaku wawqillaykuna paykuna. Y pitaq chay resolucionta firmaykun? Iván de la Cruz Bautista, gerente regional de infraestructura. Chaymantañataq chay expedienteta kaqlla allichanku. Kay 402 millonesmanta allichaspaqa churaykunku 405 millonestaña, mallay mama 3 millones más. O sea, chay qallaykunanpaq siempre modificanku, rikaw, aprobaronkuña hinaspapas modificankuraqtaq imañaya chayqa. Modificaykun y chaytapas chay kikillantaq aprobaykun kay Iván de la Cruz Bautista y chay modificatoriatapas kikillantaq aprobakuyku. ¿Qué tal gracia? Chaynam wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan riki kay estadionchikwan chay estudionmantarqa desde estudio de expediente técnico rurayninmanta chay falencias nisqan riki como mama Dina Boluarteta riki chay presupuestota mañakunanpaq como presentamay expedientekita nispa niptinchik hawanpi ukunpi apurawta paykunaqa riki aprobarurqaku. Chaqay aprobarusqanku desde chay expediente ruraymanta pacha falencias nin chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Conformidad de servicios nisqanta ruraykusqa kay Neper Huancawari Tueros, Unidad Funcional de Estudios Definitivo de Inversión, Programa de Inversión, chaymanta pacha. Y chaynallataq chaqay conformidad de pago nisqantapas ruraykusqa primero 35.200 nisqan pagaykun, chaymanta 4.800 chay faltaq chanta. Chay faltaq chanta riki seguramente nirqa ya kaqay presentaykunaña kunanqa pagaykuyachikña niptin riki ya ari kaqay kachkanñami pagaykusun nispa pagaykachinakurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq indagación de mercado nisqantas observacionta rurasqa Eddie Ataurima Tacas, entonces sutin sutin kachkan paykunam riki kay sichum denuncia kanqa hinaptinqa uchkuwasipi tiyakuykunqaku. Eddie Ataurima Tacas paysi indagación mercadota rurasqa chay cuadro comparativo nisqanta. Chaynallataq chay propuesta económica nisqanta presentasqa Jacob Morales Quispe, payriki 40 mil, ¿no? Entonces, ahí está. Aprobanakuykunku riki. Chaypi kachkantaq chaqay consultor William Quispe Quichua y BIC Ingenieros Vanguardia y Construcciones. Paykunapas cumpliytaq cumpliykullasqakus chay TDR nisqanta paykunapas presentakurqaku expediente ruranankupaq, pero ganarurqa riki tayta Quispe masirika Jacob Morales Quispe. A ver, Jacob Morales Quispe paymi qallariyninmanta riki chay expediente mana allin ruraq kachkan, aw. A ver, a ver, a ver, kaqlla revisaykusunchik, kaqlla revisaykusunchik. Panta imachkanchikpas. Ahí está TDRD, sí, Jacob Morales Quispe paymi chay consultor. Mana allin chay estadionchik chay expediente expedienten ruraq kachkan mallaymama imata rurarun mallaymama. Ahí kay copiasqaypi expedientepas kuyuruntaq. Kunanqa churaykusunchik kay sitionman chaykuwaychik, ahí está. Entonces presentasqa riki kay achka presentaytaqa presentakusqaku ñuqapas ruwasaq, ñuqapas rurasaq nispa, pero amigucha kasqanrayku Jacobman quykurqaku, pero presentasqas kaqaya William Quispe Quichua paypas y BIC Ingeniero Vanguardia Construcciones paykunapas presentasqas propuestankuna kasqa TDR-ntapas paykuna esaq normal presentaykusqa, pero kay tayta Jacob Morales-ñataq falsota documentota presentaykusqa. Chay falso documentowan ganaron y además menosta riki churaykurqa wakinñataq chiki 42, 43 o 50 chayna imata churaykurqaku. Chaynata riki nin aypi aw que Morales Quispe rurasqa expediente de infraestructura de nivel primario secundario del periodo 27 de febrero 2023 y 22 de abril 2024. Chay chaytam rurarqani kay expediente técnicota nispas presentaykusqa, hinaptinsi kay plataforma SEACE nisqanpi qhawaykunku mana kay tayta Jacobqa chay expedientetaqa kay institución educativa primaria ni secundaria patapas mana rurasqachu. Huk rurasqa. Kaqay otro documento falso, Contraloría riki qawarin. 13 de octubre de 2025, Misael Ludeña Aguilar, gerente general de la firma payriki nin, kay señor Jacob mana llamkarqachu kay empresa Ludeña Consultores Ejecutores Servicios Generales SAC nisqanpiqa kay periodo 2702 de 2023 y 2204 2024 mana, pero documentonpiqa kachkan expedientenpiqa chaypi ari chaypas kan wawqillaykuna palaykuna. Chaypas kanmi. Ahí está certificado trabajotapas hurqukuykusqaraq kay empresapim llamkarqani nispa de 15 de mayo 2024 documento bamba wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki ahí está cadena de omisiones nichkan omisiones de sería de Julio Palomino Yolgo, director oficial abastecimiento fiscal. Payriki mana verificasqachu ciertochu chaykunapi llamkan manachu ciertochu manachu. En fin, wawqillaykuna pallaykuna mana verificaykuspa huykachisqaku riki, ahí está, desde expediente wawqillaykuna pallaykuna. Responsabilidades, ahí está, pikunataq kaypi denunciasqa kaspaqa kanqa. Primero, gobernador regional Wilfredo Oscorima Núñez. Chaymanta Iván de la Cruz Bautista, gerente regional de infraestructura. Después, Neper Huancawari Tueros, responsable de UFEDIPE. Waldimir Castillo Cruz, especialista en costos presupuestos. Nilton Wilfredo Delgadillo Alanya, evaluador de estudios y proyectista. Y chaynallataq, qatiqninpi kachkantaq, Lista de complementa con Reinaldo Achahuanco Curi, especialista en tecnología de información y comunicaciones. Hugo Ayala Cisneros, especialista en estructuras. Richard Misael Palomino Espiñal, especialista en topografía, diseño, señalización vial. Julio Palomino Yolgo, jefe de oficina abastecimiento, paykunam chay responsable nichkanku, ahí está. Ya encontraron los responsables, están los responsables del estadio, chay proyecto ruraqpata chaqaytarunkuña, seguramente sanción qamunan paykunapaq, riki wawqillaykuna palaykuna. Chaynallataq grupo Pérgola, paykuna riki chay participaykurqa con 89% Rivas, Sociedad Anónima Inmobiliaria Industrial Comercial Financiera Agropecuaria Sucursal Perú 1% y Grupo Semo Group SAC 10%. Paykuna chay adjudicakuykurqaku, o sea, paykunaman adjudicaykurqaku, nisunchik, kay proyectota ruwanankupaq por un monto de 380 millones, pero proyectopiqa haykataq kachkan más de 400, aw? Hinaptinqa menos chayllata paykuna churaykusqaku, claro, con tal de ganar, aw, ganayllaqa, kaymi chay problema kay proyectokunapi. Presentanku, ah, menosta churaykusun, menosta churaykusunchik, con tal que sichu mana haypanqachu, hinaptinqa ya manam haypanchu nispamiki ejecutay, ejecutay horaña riki churaykusunchik, así que no pasó nada. Manam servikunchu chay menor postor nisqan wawqillaykuna pallaykuna porque mana cumplinqachu. Mana cumplinqachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay chay empresa nin kay kay estadio ruraqkuna ñuqaykuqa manam chay 405 millonestachu utilizasaqku, ñuqaykuqa 380 millonесchallatam chayna chayllamanta ruraykapusaykiku nispa. Pero ¿qué pasa wawqillaykuna pallaykuna? Chay qullqi mana aypanqachu, incluso chay 480 más chataraq gastanqaku porque kay estadio manaraq avanzachkanraqchu. Ah, chaqay chaypipas igual kay adjudicanankupaqpas pikuna responsable karqa. Iván de la Cruz Bautista, presidente, Neper Huancawari Tueros, miembro, y Yoni Huaraca Ayala, segundo miembro, 19 de diciembre de 2024. Y contrataqnin contratopi firmaqninñataq kachkan riki kay gerente regional Eduardo César Huacoto Díaz y Celeste Isabel Rosario Castillo, representante del consorcio Grupo Pérgola. Paykunam wawqillaykuna pallaykuna chay mana mala mañankuwan kay estadiota riki ruraykullachkanku. Ojalá chay 380 llawan ruwarunmi, hinaptinqa haykatataq casi 25 mil, 25 millones nisqan puchunman, pero chay 25 millones wawqillaykuna pallaykuna ya está en uso ya. Así es kayna wawqillaykuna pallaykuna kaynam, yanqam chay ñuqa menos llaman ruraykapusaychik niyqa yanqam chaynaspam chay llapa obrakunata wawqillaykuna pallaykuna mana allinta rurachkanku. Kaq Ustuna qucha kay Vinchospi hayka watañataq. Puchu, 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 hayka pasarunña seguramente expediente ruwasqankumantaqa. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq alerta sanitaria. Machu qayninpakuna rimachkarqanchik, qankuna seguramente mana kasuwarqankichikchu, anqa chay rata unquyqa kanchu existinchu nichkarqankichik, ñas rata unquy Ayacuchopiña. 43 kasuñas kachkan kay leptospirosis rata unquy wawqillaykuna pallaykuna. Ya nirqaykichikña chay gripinas hapikun tullu nanay, uma nanay, fiebre alta, pero wiksa nanaypas qichapas hapikuntaqsa chaynaqa chay rata unquy hawanchikpiña chay nichkanku kay Semana Santa nisqanpicha mas mirarunqa y chay rata unquyniyuqkuna huklawmanta turistakuna hamuruspan astawanpas chay unquyta saqiykullawasunchik nichkanku, pero kaqayriki 43ña chay runakuna kachkan riki kay registro de epidemiología nisqanpi. Yaqay ven a 11, a ver, hasta semana epidemiología 11 de 26 nin, mama chayna. Chaynataq 15 al 21 de marzo, anchay registropi kachkan wawqillaykuna paykuna. Haykañam 1238 contagios a nivel nacional. Ya kay Ayacuchomanpas chayaramunña chay rata unquy, chaysi riki cuidakunanchik, chayqa hasta yakumanpas ispaykarinsi y chay ispasqan yakuta tomarullanchik hinaspaqa ya dañasqaña riki wawqillaykuna pallaykuna ña dañasqaña kaqay niwachkanchik imakunam hapikun fiebre alta, dolores musculares, ictericia, o sea rasca rascapas hapisunki. Rascakurunki hinaptinqa heridakurunña, sarnayarunña. Chaysi riki apurawllaman hampichikuq rina, mana suyanachu, farmaciamanta rantiykamusaq, ya kay mana chay automedicación nisqanta mana ruranachu wawqillaykuna pallaykuna, mana ruranachu. Kaykunamanta riki según kay Ministerio de Salud chaynallataq DIRESA willamuwasqanchikman hina willanakuchkasunchik masta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, Ayacuchopipas kachkanña chay kasuskuna, qayninpakunaqa manam kanraqchu nichkarqanchik, solamente principalmente norte law huk lawkunallapiraqmi nispa, pero kunanqa kay Ayacuchomantapas reporte kaykunña. Chaynataq kay elecciones generales, kay campaña política ya qawanchikpiña 11 punchawchallaña, 11 punchawchallaña wawqillaykuna kay semana huknin semanallañamiki kay semana, ya estamos sábado, domingo huknin semanataqa eleccionesña wawqillaykuna pallaykuna, huknin semanataqa eleccionesña. Así que ña riki candidatokuna ya campañankuta ruraykuchkan, incluso apakuykuchkan riki segundo imam chay debate presidencial chay aw chay apakuykuchkanña y chaypi llapa candidato riki prometikuchkanku ñuqam kayta qusaq, ñuqam kayta rurasaq, wakta rurasaq, llapa candidato prometikuylla cumplinan mana cumplinan kaptinpas, como ña politikunchikkuna kunan kay actual congresopi actual politikunchikkuna qayna watakuna huk watakuna presentakuqkuna imanintaq campaña es otra cosa, la realidad es otra cosa, campañapiqa imatapas prometikuwaqmi cumplinaykipaq mana cumplinaykipaq, es solamente promesas. Chaynata nin, chaqa Aliagapas chay huknin rimaq kachkan, chaynataq wakiqkunapas chay congresopi kaqkuna. Campaña es campaña, pues. Ya, pa que votan, pues, sabiendo cómo soy. Nisparqa, chay manachu chay cerveza tomaqkuna nin riki, sabiendo que soy jarro, ¿pa qué me invitan? Ninkumiki chay sinkalla purikuqkuna. Y chaynan kay campañapi, ya sabiendo que soy ladrón, me han elegido, pues, ahí está. Chaymi kunan riki suwa suwa corrupto kachkaptin akllaykuwankichik, ahí está, pues. Kunan congresopi chaynataq kay napi kay ejecutivopi kay gobiernopi riki suwakuchkaniku. Imapaq akllawarqankiku? Suwata. Nin. De frentito wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchikqa ni cuentatapas qukunchikchu imanasunman ñamiki akllasqaña ninchik hinallañamiki imanasunman. Si ñataq akllasqaña kayna manachu chaynata nispa kay congreso chay llapa chay ley anticrimen, ley contra el pueblo llaqtapa contranpi leykunata lliw ruwakuykunku. Hinaspa allin fiscalkunatapas allin autoridadkunatapas lliw qatikachaykuspanku lliw qarqukacharispankuraq. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Así kunanmiki kachkan ñuqanchikpa makinchikpi kay wiraquchakuna. Ña nikichikña wawqichallay panchallay ña nikichikña mejor kayta apaykusunchik chay partiman. A ver, kayta apaykusunchik chay partiman. Hinaspanchik de una vez rimarisunchik. Ah, más aquicito, más aquicito, ahícito creo, ajá. Listo. Kunanqa rimarisunchik riki. A ver, kaqaya, elecciones generales 2026. Ña nikichikña kay wiraquchakunapaq manam votananchikchu nispa. y kutirispa kutirispa rimasaq aunque piñakunanku kaptinpas imananchu haykananchu kaypiqa llaqtapa favorninpim kachkanchik mana llaqtapa contranpiqa kaswanchu ña nikichikña paykunallam única alternativa nispataq sutin sutin mejor mana riki kay video qhawaqkunapaq. Ahí está, APRA, Somos Perú, Fujimori, Plata como Cancha, el A, el APP, Aliaga de Podemos, Renovación Popular, el PPC, Lapicito, Avanza País, y chay hatillinkichunkunapas. Está Wolfgang Grosso, Pablo James, Carlos Spa, Roberto Chiabra, Jorge Nieto, Rafael Belaunde, etcétera, etcétera. Chay llapa chay satélite nisqankuna paykunapa manam votananchikchu wawqillaykuna paykuna. Única alternativa chaymi mana riki kaqnin piñakunanpaq está única alternativa está Roberto Sánchez, Arturo Fernández, Vicente Alanoca, Ricardo Belmont, Johnny Lescano, Charles Carrasco y Fernando Olivera, nada más. Wakiqkunapiqa manan ñuqaqa creeniñachu wawqillaykuna paykuna de la derecha bruta y achorada. Paykuna paykunapaq isusqa mayqinpas votaykusunchik. Ya. Chaqayriki wiraquchanchikkuna Punupi kaqkuna respetaykachikunku. Respetaykachikunku. Aqaya kay Huamangamanta qallasunchik qayninpa kay Huamangaman chayamurqa chay rimarqanchikña as asta rika chay porque rima chayamurqa chaypi as enfrentamiento karqa víctimas de asesinato del 2022, 15 de diciembre de 2022. Paykunami chay presentakuykuwaq chaynata enfrentamiento karqa hinaptinmi que mana kay Huamangapi rurarqakuchu, solamente aeropuertopi chaskinakuykuspa astanakurqaku Huantaman. Huantapi riki rurarqaku estadiopi, pero manaña huntasqachu, si aschachallaña. Mana huntasqa carrollañam astanakusqa riki. Kay Huamangapi enfrentamientopi chirachinku, pero kay mana Huanta kaqkunallachu, Huamanga runakuna, sino Huancavelica uklawkunamanta hamuq paykunapiwan achka kasqaku. Aqaya hasta rumi hasta umatapas pakinakusparaq wawqillaykuna palaykuna. Kaqay simpatizantes de Porqui umanta pakirusqaku kay wawqichanchikpata. Paymi riki nin kay ingeniero Víctor Hugo Zimbrón rimasunchikyá nispa, pero ichaqa kay aliaguistakuna kay porquistakuna rumita chuqaykaramusqaku qhari tukuruspa rika ayqirqaku wak Huantaman Huantapiña campañata ruwarqaku. Hinaspa pay imanintaq kay Petroperumanta es una propuesta, ñuqaqa kay propuestawan acuerdopichu kani, payriki nin ñuqaqa Petroperuta entregaykusaq trabajadorkunaman nispa, chayna cuentowanmiki kay porque riki kay trenninchikta tren Machu Picchu chayta riki dueñakuykun hapikuykun hinaspa ni carretera ruwanankutapas dejanchu riki. Petroperuqa manam ni trabajadorman ni pimanpas entregasqa kayta debenchu, estadopa makinpim kayta deben. Kayna promesakunata ruraspa riki ganayta munan kay campañapi, incluso paymi ganador, ganador nispañam riki llapa encuestadoras nichkanku. Porque primer lugar qhipantan qatichkan kayku nispa llapachallan chay encuestador Datum, Ipsos, chay llapan chay encuestadorakuna sutinchachkanku, pero chayqa llullami wawqillaykuna palaykuna. Puniñukuna esotaqa respetarachikunku chiqapta wawqillaykuna palaykuna kunan punchawtaq Punuman riki kay Aliaga chayarqa aeropuertoman wawqillaykuna palaykuna. Aeropuertoman chayarqa y chaypi chaskisqaku riki seguramente arequipeños, cusqueños, seguramente huk lawkunamanta rispa chaypi tayta Porquita riki chaskirqaku y kunan kaqay tayta Porquita riki chaskiykunku como kuchita hina wawqillaykuna pallaykuna kuchita hina chaskiykunqa hasta carrochallantapas hachachaykurusqaku carrochallantapas enfrentamiento karqa wawqillaykuna enfrentamiento karqa kay Punopi de enfrentamiento con los porquistas seco wawqillaykuna pallaykuna miskirusqa manaña seco contra los porquistas, porquistas y pobladores. Wawqillaykuna pallaykuna kayna enfrentamiento karurqa kunan punchaw kay Punopi kay porqui chayasqanwan. Aqay kaypi kayna chay primer enfrentamiento. A ver, masta qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Manam chayllachu kachkan video, cantidad de video wawqillaykuna pallaykuna churaykusqa kachkan riki. Ahí está. Kay umantam kay huknin manifestantepata riki pakiropullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki chay megafonochanta hapikuykuspa riki porquipa contranpi rimachallarqa, paypa umantapas Que llegó hoy día Rafael López Aliaga. Imagínate, ellos producen, generan sangre, golpes, bala. Eso es terror. Pero alzar nuestras voces, gritar, arengar, no es acto de terror. ¿Cuándo? ¿Cómo lo golpearon usted? ¿Cuando estaba gritando, arengando en contra de Rafael López Aliaga? Simplemente existía justicia, memoria, porque los puneños no olvidamos un día 9 de enero que lo hicieron. Porque estos señores, cómplices del pacto mafioso, decirle eso, las verdades, no es para que este señor agarre una semejante piedra y que me mete ese piedrazo. Muy bien, muy bien. Diego Quispe, soy uno de los heridos del 9 de enero. Diego Quispe. Libice. Libice. Sí, uno de los heridos. Realmente es una vergüenza que ellos vengan a atacar hasta acá. Estos sí son los verdaderos asesinos. ¿Lo han capturado la persona? Esa señora que la están reteniendo allá. Buenos días, ¿Quién es? Muchísimas gracias siempre a la prensa de acá de la región de Puno que está con nosotros, con el pueblo. Bueno, nosotros hemos venido en repudio al señor Rafael López Aliaga, alias el Porqui, Porqui Trequinoso, que acá a la región de Puno una vez más se ha atrevido a llegar a pisar nuestra santísima tierra, después de habernos terruqueado, después de habernos cerrado a las calles de la capital de Lima. Terrorista es aquí que llegó hoy día, Rafael López Aliaga. Imagínate, ellos producen, generan sangre, golpes, bala. Eso es terror. Pero alzar nuestras voces, gritar, arengar, no es acto de terror. ¿Cuándo? ¿Cómo lo golpearon usted? ¿Cuando estaba gritando, arengando en contra de Rafael López Aliaga? Simplemente existía No, chayna wawqillaykuna pallaykuna enfrentamiento karullasqa kay Punopi. Kaypas rumiwanpas umata pakinakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi riki chay uman pakiqta hapirullasqaku kay warmim chay uman pakiq. Ahí está tu bandera. Ahí está. Esta es tu bandera, señor. Con esta bandera has estado tú con tu esposo. Has estado con esta bandera estaba acá la señora, que es la esposa del que le ha agredido al señor Luis. Asesino. Igual que Rafael López Aliaga, Esta es tu bandera, señor. Esta es tu bandera, señor. Agarra, agarra tu bandera, agarra tu bandera, Agarra tu bandera, agarra tu bandera. Yo te he visto, yo te he visto. Yo te he visto que has agarrado. Ahora la piedra está allá. Reclamo. Hasta encontrar justicia. Nosotros Hasta encontrar justicia vamos a siempre reclamar. Bueno, ahí está el Kayna waqaykunam karun wawqillaykuna pallaykuna kay Porqui wak Punota chayarun enfrentarachin llaqtawan gobiernowan chayaruspa imaynañay kanqa astawan aw gobiernowan chayarunqa hinaspaqa lliw peruanotapas lliw sikuman haykuykuwasunchik chay Porqui maqtikuqa. Entonces payta chaqayariki aw kay warmim kasqa riki porquista. Kay warmim kasqa ¿Qué están porquista. pidiendo en este momento para esta señorita ustedes? Que se haga la denuncia. Pues. Ahí está lo que le ha a mi cuñada, ahí está lo que me está con la piedra. Como ese rato con tu O sea, no sé quién. no solo atacaba a una, sino a usted también. Ajá, porque yo no tengo la piedra. Kaq paninchiktapas waka warmi riki rumiwan chuqarusqa waqay. Waqay La piedra. O sea, con esta misma piedra le ha golpeado a usted. A ella, sí, después Ya. ya que me ha dado después su papá. Te está Waqay usikuchallanpim simichallanpim riki wak warmi rumiwan chuqarusqa chay huknin qaritañataq waqtanpi machu rumiwan. Chay qhariqa waqtan pakisqa kachkan porque machu rumiwan chuqarusqa. Ya. Kaynam chay enfrentamiento karun wawqillaykuna pallaykuna kay Punopi kunan Porqui chayarun hinaspa lliw kay panchanchik waqakuchkan. Kayna llaqta runata enfrentarachin wawqillaykuna pallaykuna. Ese es Porqui pues. 17 días desaparecido bajo este pacto mafioso. Ayer, justamente ayer, ya cumplían 3 años. Tengo dos. De enero es que habrían agarrado piedra. Por la llegada. En caso hay personas heridas. 5 años uno de De Rafael López Aliaga. Y no solo es una la víctima, en este caso presenta esta Tiene un corte ahí. Sí, es lo que me arrojó este señor. Y yo no he hecho Hatun nada, rumiwanmi chuqarusqa nada que ver con wawqichanchiktaq. eso. Más bien salí en defensa de la señora. Bueno, yo tenía que agarrarle de la... Porque una de nuestras compañeras lo han agarrado en piedras en la nariz. ¿Le han pateado a Sí, usted? la... En este aeropuerto. Acá el departamento de Puno. No lo quiere. Creado leyes procrímenes que hace Ahí está. que deja impune Ah, a a ver, más de 50 Kaina. hermanos asesinados, más de 1500 hermanos heridos a nivel nacional. Entonces, hermanos de la región de Puno, este 12 de abril, vayamos que en memoria, dignidad, a las urnas a elegir y eliminar a este pacto mafioso que se ha encargado de destruir nuestro país. A ver, qhawaykusunchik más video kachkan wawqillaykuna palaykuna mana llapantaqa huk kaqllamantaqa qhawaswanchu. Kaq kaynatam chay umat pakinarachispa ayqisqa riki. Amigo de la República, muy buenas tardes. Rafael. Palaykuna kay porque wak hotelman, hotelmanpas qatisqakum chay hotelmantas ukucha hina ayqisqa chay pillis butera, pillis butertapas wak waqachirqakumiki. Chay riki wak Puno waqa wak hotel kachkan wakpi, mamallay mama. A ver, uyariykusunchik kay wawqichanchik rimasqanta. Por favor, hermanos, este es el Wak hotel hotel, que wak hotel, traidor ha recibido, ayqirusqa traidor chay Juliaca ha porque. recibido. Este es ese hotel. Claudio, Claudio, lo han estado buscando, ¿no? Lo han estado buscando por Juliaca. Hemos estado en Juliaca, se ha movilizado, se ha autoconvocado. Acá nadie convocó. Se ha... Lo han ubicado que ha estado acá. Prácticamente estaba acá. Entonces sabíamos, estaba acá en este hotel. Llamamos a los juliacaños, no podemos permitir traicionar. Las vidas no se negocian, la vida no se vende. La vida humana no está en negocio. Ya lo habíamos advertido que estaban movilizándose en motos, en carro, ha llegado rápido. Lamentablemente, la forma que han actuado en forma matonesca, la ciudadanía de Juliaca se ha autoconvocado, en suma las víctimas del 9 de enero se han movilizado. Algunos compañeros autoconvocados, algunos licenciados de las Fuerzas Armadas, se han convocado el día de hoy para rechazar tajantemente a este miserable, tiene que irse a Lima y nunca más venir a Juliaca. Esa es la respuesta. Juliaca siempre se ha caracterizado con una respuesta enérgica. Ahora, ha hecho una presentación solito en sus redes sociales, no ha estado medio, nada, solito ha hablado. Lamentablemente, el señor no le queda otra cosa. Se ha escondido como ratón, como una rata, como rata como es. Se escondió en un hueco en el aeropuerto, ya está transmitiendo en sus redes sociales sin ninguna prensa local. Ahora, hemos entrado ahí al hotel, nos han dicho que nos ha confirmado que sí estaba ahí adentro, Rafael López Aliaga ha entrado y ya ha salido. Efectivamente, desde el aeropuerto se vino hasta este hotel. Porque está cerca del aeropuerto, se vino a esconderse como una rata, como una rata también se largó de Juliaca y finalmente ha hecho su transmisión en vivo, supuestamente desde Juliaca, desde el aeropuerto. Votan a Porky de Puno, wawqillaykuna pallaykuna, wischu qhariyaramunku Porquita, kaynam kasqa riki chay. A ver, kaychu chay, a ver. Ah, vamos a ver este. A ver, chay cambiachaykusunchik kunan kay videonchikta. Ah, un poquito vamos a hukmi kachkan imaynam chayasqan chayta qhawaykusunchik. Ya, kunan llankaytaraq churaykusunchik. Kaypim kachkan. Allinchatataqmi convocarusqa chay porque seguramente iman chay qullqi es la misma. Ah, mallaymam es la misma nomás. A ver, a ver, a ver. Si es la misma nomás. A ver. A ver, a ver, mana chay huknin videota churaykusqanchikchu. May chay huknin video. Bueno, kayllata qhawaykusunchik. China, Juan Rata, cuando vienes a Juliaca. China, rata, cuando vienes a Juliaca. China, rata, cuando vienes a Juliaca. China, rata, cuando vienes a Juliaca. Waknata waka. Ahí está todo porquipa carrontapas hachacharunku. a este vehículo que apoyaría a una de las candidatas a diputada. Este enfrentamiento, entre los porquistas, qatikachanakuchkanku. Hay un favor pegado, una limpiadita. Los porquistas ya están votando. Llaqta runa organizakur suyarusqaku kaypi En el waki wawqillaykuna pallaykuna. Pero hay otro, Ahí está en el otro, local otro Rosé, porquista. entonces no se descarta que Javier Bernal, sabiendo que la región de Puno, sabiendo que Juliaca había 18 asesinatos de parte del gobierno, y el señor Aliaga también ha avalado todo esto, a pesar de eso, el señor Javier Bernal hace y viene a provocar al pueblo, yo creo que va a ser responsable y culpable el señor Javier Bernal, y el señor López Aliaga va a ser culpable de todo lo que pase, porque ya hay dos hermanos heridos en el aeropuerto, y nosotros lamentamos esto y echamos la culpa al señor Porky. Ah, bueno, kay tupallaykisunchik hinaspa hinalla rimachkachun. Local ay ay alo alola ni ima sutinqa ima localkunapas sasa rimayta local alola chay kaqay kaypi sutin qawakuchkan kaypiapi kaqa video anachampi. Maschata churaykusunchik ahora sí. Chay local alola chaypis huñunakunanku kasqa chaypis campañata ruwananku kasqa seguramente cierre de campaña Punopi. Chaymanmiki lliw pasasqaku poblador hinaspa mana ni dejarunkupaschu ni huñunakunankutapas wawqillaykuna ni dejarunkupaschu qaryarunku tayta porquita kaypi justamente chaqaykachkan ariki kay foto kaypi kay warmim riki chay porquista nispaqa ahí los porquistas kaynam karun wawqillaykuna pallaykuna enfrentamiento kay Punopi con los porquistas. Ahí está enfrentamiento. Armaskaykusunchik huktawan huk videotawan enfrentamiento. Huk videom kachkarqa chay aeropuertoman chayasqan. Chay videom faltan. Ahí está, esto creo que era. A ver, otro creo que es. A ver, otro creo que es. A ver, vamos a ver. Otro creo que es. Ay, otro, a ver, vamos a ver. Puno. Ahí está. Acá hay diferentes medios puneños nichkan riki porque chayaykamurqa kay Punoman, seguidores de Aliaga y Ciudadanos karun enfrentamiento nispa wawqillaykuna pallaykuna. Enfrentamiento. Ahí está, ahí está, ahí está. Este video es lo que Ahí está, justamente aeropuertomanta movilizakuskarqaku localninkuna. Carrokuna waknaña. Vaya, banderolanta pichirapunqa, ahí está todo. R, R, todo su banderola. Aeropuertoñapiraq kay enfrentamiento karqa wawqillaykuna paykuna chaymantaña chay localninman rirqaku y chay localninpi riki suyarurqaku manaña localmanqa ni chayarqakuñachu aeropuertollapi qullururqa kay meeting campaña de Porky wak Punopi wak Juliacapi wawqillaykuna paykuna aeropuertomanta lluqsimusqaku comitiva porque qhipikuykuspa avionllawan payqa purimun kunan tuparqa riki kay kay napi Limapi parlay Bueno, ahí está. Y chaymanpas riki kay Punullamanta avionllawan kutisqa como qullqisapa avionllawan payqa purikun. Enfrentamiento entre los porquistas y los pobladores, hasta periodistas Su prensa, mierda. Oh, suave, ¿ah? Oh, espera, te está filmando, te está filmando, te está filmando. A ver, un ratito. Golpeando. Sí. No, vaya para nomás, tranquilo, deja trabajar. Están golpeando los de López Aliaga, están golpeando. ¡Ey! ¡Ey! Está golpeando, está golpeando, está golpeando. No, vaya para allá, vaya para allá. Che prensa, vayan para allá. Están para allá. Están golpeando, están golpeando de López Aliaga. Acto de curso. Están golpeando, están golpeando. Ahí está, se comían a las víctimas. Candidato chiki chunka runallatapas minkakuykurqa. Bueno. López Aliaga se ha adelantado. Agnaña carro achkacham Ahí está. achkachatam convocaykusqaku convocaytaqa Ahí está. pero ha habido enfrentamiento manam mitinninta ruwarunchu hotelman ayqisqa chay hotelpi sapallan Ahí está. Conferenciata ruwasqa chaymantapas qhariyaramunku localnin chay Alola ninchu Ahí está, chay lo enfrenta, local, lo enfrenta. hatun seguramente estadio chaypi ruwananku karqa chaypipas suyarunku punkupi mana apakunchu. Ahí está, ahí está, está. Chay pakan pakanlla Vamos allá, mayninta vamos chay allá. escaparuq Adelante, kunan Limaman kutiykun kunan Ahí está. tardearusqas Ahí está. kanpas chay rimarinakuyman wawqillaykuna pallaykuna chay rimanakuyta ruwachkan riki kay Jurado Nacional de Ahí están llegando Elecciones la familia de víctimas. Chayman Ahí está. tarde chayaron. Machaca, maricón. Qatikachanakuchkanku entre los porquistas y los Ahí está. Y ahí está Ahí enfrentamientos, está, ahí está. siguen los enfrentamientos. Golpes Ahí está. y más golpes. Banderolachantinmiki chay asociación de asesinatos suyarusqaku Ahí está. banderolachantin no ha habido policía. López Aliaga es rechazado en la región de Puno. Policía Tras la llegada aquí en el aeropuerto. Policía taja ni kasurunkuchu. Ahí está. Ahí está. La rompe, sus banderas. Ahí está, ahí está. Lo botan, lo botan, lo botan. Lo botan, lo botan. Lo botan, lo botan. Wakin chay golpe miskirusqa riki chaypin chay umata pakinakusqaku ahí está. Concha tu madre. ¿Qué tienes? ¿Qué tienes? ¿Por qué golpeas? Ahí está, graba, graba. Hukninpas ¿Quién lo pegó? Periodista llatapas secoparon. ¿Tú qué se mete? Ay, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Agua wiraquchami kunan richkan enfrentachkan paytam chay umata pakirunku pay mochilachanwan anwakpim chay umata pakinakurunku wak esquinachapi waklawcha muyuykusqa Ya, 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 ya. Ya, ya, tranquilo. Enfrentamiento y ahí ha habido waqay rumikuna, ahí está, piedras, piedras, ahí está, piedras. Ahí está, de porquista. Ahí está, piedras. ¡Oy! ¡Voy para allá! Wakin chay rumikunawan chuqanakurunku, wakin chay uma paki riku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, mira, le han golpeado. Ahí está, waqay, waq, Le han golpeado, le han golpeado. Ahí está. Ahí está. Están golpeando. Va a venir con parachoques. grabado, tenías piedra. No tienes ya. Ahí está la La chica estaba parado. No, no, no. Ya, graben, graben, graben. Graben. Ahí está la herida. Ahí está, no, yo lo tengo grabado. Y la piedra, yo lo tengo grabado. Porquistas wakiq escaparon, wakiq ya pasakunkuña, qullururqam chaypi. Como ha habido heridos más, ya los porquistas ya se han rendido en el Compartan, compartan. Nos han destruido la máquina, el micro, los porquiloristas. Han lanzado piedra, han herido a Diego Libice. Ya. Diego, Diego, estamos en vivo, por favor, tu testimonio, ¿qué ha pasado? Ese miserable con esa roca acaba de tirar cuando él a una de sus compañeras le ha metido la mano, yo salí en defensa, ¿por qué te vas a meter con un hombre? Se metió de allá de unos 6 ¿Quiénes lo golpearon? ¿Quiénes le golpearon? Pero es un señor que eso se escapó con... Son militantes de Rafael López Aliaga. Son militantes de Rafael López Aliaga, o sea, nos van a venir a matar hasta en nuestra tierra. En Lima ya nos han matado. Ahora acá en la ciudad de Puno van a llegar hasta hacerme esta forma. Mira. ¿Con qué lo golpeó? ¿Con una piedra? Esta es la piedra, yo solo caminando. Una piedra tremenda me cayó cuando yo estaba separando a la otra señora. Le dije que no se meta con una mujer. Porque se metió con una señora que... Machu machu rumi ya sangra. O sea que este señor va a venir a Puno, a nuestra tierra, a seguir matándonos. Uno ha alzado su voz. No tenemos armas. A lo mucho tenemos un megáfono que estaba gritando, arengando, decir que ustedes no son bienvenidos. O sea, es acto de crimen. Ahora no es que ser terrorista. Terrorista no es eso. Terrorista aquel que hiere, aquel que saca sangre. Mira, señor, esto es acto de terrorismo. El que agarra piedra, el que saca sangre, el que agarra esto y que intenta asesinar a su propio hermano. ¿A usted quién lo ha atacado, señor? Está su letrero de Asociación de Mártires. Está prensa, prensa muyukuykuq ahí nomás, hasta ahí nomás está el video. Kaynam pasakuron wak Punopi. Aeropuertopi, aeropuertomanta caravanawan riki pusanakunanku karqa chay localninkuman. Anchay aeropuertomanta richkaqtan chay porquitaq ayqirachinku, puntarachinku riki qhipataña wakakuna riqa chay harkanakuspan api enfrentamientopas karun chaymantaqa porquitaq qatikachakuykunku hotelninman rinku chayman rispa tarirunku chaymantapas ayqin localninpim huñunakunqaku nispa localninmanpas rin chaypi hinaspas lliw carrowan motowan lliw lliw Juliacapi kaylawan waklaman mas porquita maskaspa corrikachakusqaku ahí está porquita hinaspa porque ni allillaqa Punopi ni parlayllas parlaykunchu pero arí kachkanmi na kikin porquikunapa chay video lanzaykusqan kaypi kachkanmi desde la misma plataforma de Rafael López Aliaga. A ver, a ver. Ahí está. Kikin Rafael López Aliagapa. Ahí está, chay huchkan rika, ya no queremos saber ya de su enfrentamiento. Ahí está Puno Manchayasqan, ahí está, aeropuerto. ¿Dónde está? Este es el aeropuerto. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Acá está, Ajá, kaychamantam qallari. Ajá, kaymantam qallari. Ahí está todo. Combatiendo la injusticia y toda la corrupción, seguridad y empleo. Esta es plataforma de Rafael López Aliaga, Punuman chayasqan riki. Hinaspanmi kaymanta riki caravanawan lluqsisqaku riki. Las redes sociales. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Video, conferencia, chay, chay. Rafael, presidente. Puno napi, En estos aeropuerto, momentos ya está. aeropuerto, aeropuerto es, ahí está. Aeropuerto manta lluqsimuchkanku, aknata caravana lluqsimurqa. Ahí está, aeropuerto es ese aeropuerto, acá es aeropuerto, acá punku lluqsimuchkanku. Anchaypi qhipanta, apim chay Primera mano enfrentamiento y todos los detalles. Ah. Pasar. No van a dejar pasar. Jefe. Wakpim chay harkanakurunku kay porquita ayqichichkan prensa, los principales ayqirunku, qhipapi dejaron riki militantinkunata. Así ha pasado. Esa es plataforma de Porky. ¿Qué ha pasado, ninakuchaka? Jefe. Sosegaron chaypi campaña. Sosegaron chaypi campaña. Chaymanta más tutachaña riki kaypi. A ver, vamos a escucharle un poco a uno de los... Emocionada porque acá en Juliaca lo quieren a Rafael en Puno. Es mentira que digan que no lo quieren. Acá Juliaca lo quiere. Queremos lo el quieren, cambio lo como quieren, es lo han Rafael. votado. Es el cambio, es el presidente. Lo quieren, nispa nichkan, lo han votado de Puno, wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki ñaqa tardeña kaypi tayta kikin Aliagaña riki. Y la gran muestra de rimarirqa riki, ya nos queremos saber ya lo que dice Aliaga. Hasta ahí nomás, wawqillaykuna, hasta ahí nomás este programa. A ver, tukuchanapaq kachkanraq manam chayllañam, chayllañam. Paqarinkunaña masta riki rimarisunchik wawqillaykuna, panichallaykuna. Kay asunto hinallachu avanzanqa imay, claro, no estamos de acuerdo wawqillaykuna. Kaypiqa igualmanta maqanakurunku, porquistakuna riki rumiwan chuqaspan iskay pobladorta riki umanta pakirun, riki hukninta siminta, hukninta umanta. Y más kirisqakuna kachkan, más haytakuna, hasta periodistapas chaqa riki chaskikusqamiki golpita riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero igual wawqillaykuna pallaykuna, seguramente Rafael López Aliaga nin riki, manam paykunam chay mana allin runakunaqa, chay puniñukuna malos elementos nispa Aliaga riki, seguramente kay conferencianta kay rurakun sapallan hinaspa rimakurqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna nispa ripukunchik aviakunchik paqarinkama tutamantakama rika paqarin Jueves Santo, Jueves Santo ripukullani. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.